Cuando usualmente con nosotros, cuando pensamos en Pasco, pensamos directamente en lo que es minería. Esta es tierra de machos. ¿Sí? ¿Por qué? Acá soportamos nosotros el frío. Eso. Por eso decíamos tierra de machos, no de muchos. No es así, Pasco. No es así. No, Pasco es una ciudad donde acá falta el Tajo abierto, que todito lo ha terminado de hacer de Pasco. Contaminación, también falta la contaminación aquí. Demasiada contaminación, la laguna, también falta la laguna detrás, falta todo. Cualquiera sea, ¿no? Los noticieros, donde sea. Nos discriminan. No Piensan que es cerro, así como cerro. Como está, como es. No, no es así. Por más que es una zona minera. Que Cerro de Pasco es la capital donde más economía da al Perú, como ustedes saben, ¿no? Por los cientos mineros y en Pasco además. Hay mucha economía que puede dar al Perú, que todos, pero no somos muy discriminados. Se habla de Arequipa, Chiclayo, Cusco, ahí sí. Lo que acá no logra es nuestro frío nada más, el clima. Pero si acá hay economía, mira, ve, hay edificios, hay, por ejemplo, en San Juan, también es un sitio urbanizado, hay una superpoblación, pues todo es población. El problema que es la imaginación, pero no es eso. Porque también tenemos selva, que es Arzapampa. Claro. Y ya pues todos se olvidan de eso, la verdad. Pero usualmente, pues, o sea, la mayoría cuando dice Cerro de Pasco solo creen que es esto, pues, pero no se va más allá. Ajá. Entonces, claro, esto sería una parte de Cerro de Pasco, pero no exactamente. Para empezar el Tajo. Como estaba observando, ¿no? Por aquí esto no va a ser mayormente en las alturas de la sierra es poca el área, los arbolitos. Ajá. No son muy densos como está viendo en la imagen. Y algunas otras, las nubes, el sol, o sea, es algo imaginativo, ¿no? Ajá. Es algo superficial está en esta casa. Bueno, para empezar no conoces Cerro, solamente por cultura general quizás lo han dibujado, ¿no? Pues imagine cómo es la sierra, ¿no? Te hablan de la sierra, imagina, allá la sierra en la montaña, sus casitas y listo. La lluvia, las nubes y el sol. Pero en realidad nos falta conocer un poquito más de lo que es la gran parte de lo que es el Perú, ¿no? Los rincones, hasta los sitios más lejanos. Falta la mina, el asiento de hueco o el Tajo. Es lo que le falta. Optaríamos a la opción que tú me digas Cerro de Pasco no es completo. Solamente ves el cerro, yo puedo ver de un lado el cerro nada más. Yo digo que es Cerro de Pasco.